Inggih, lanturang Ibu malih. Nah, ring rahina sané mangkin, kacunduk malih sareng Ibu ring pelajahan basa Bali. Nggih. Nah, indik pembelajaran bahasa Bali niki ring kelas 11, niki kaajahin utawi diajar oleh papat guru. Ada empat guru yang mengajar di kelas 11 untuk pelajaran bahasa Bali niki, nggih. Ring pertemuan pertama nika sampun kaajahin oleh Bapak Ngurah Maharta Adi. Nggih. Kemudian yang kedua nika Bapak Ngurah Wahyabia. Sampun taler. Nah, untuk yang pertemuan ketiga niki dadosné Ibu sané ngajahin. Nah, malih kalih minggu ring pertemuan selanturnyané, nah, wénten nika malih siki Ibu Yuni wastané nggih. Nika sané ngajahin. Jadi magiliran dadosné nggih. Nah, tapi materinya nika akan berlanjut. Nah, sekadi mangkin, Ibu sampun polih mataken sareng Pak Ngurah Wahyabia. Jadinya bapaknya kemarin nika wau neked ring aksara Bali kocap. Inggih, patut? Patut nika? Coba Ibu mataken dumun nggih, patut napi ten? Sareng. Nggih, Sita. Déwa Ayu Sita. Patut? Nggih, Bu. Neked ring aksara Bali? Wau neked di nyurat Dwi Purwa, Bu. Oh, nyurat kruna Dwi Purwa. Nggih. Antuk aksara Bali? Napi antuk aksara Bali napi tan? Tan? Tan. Nggih, antuk aksara Bali. Nggih, nika indik pasang aksara Bali sakémaon Bapak nika wau neked ring pengertian kénten baosné. Nggih. Nah, mangkin lanturang Ibu. Nah, neked napi ja malih niki? Indik napi wastané? Pengertian, pepalihan, indik aksara Bali kan sampun uning nggih. Niki ring kelas 1 sampun polih Ibu nyelasang. Menawi kantun madué catatan, nika buka-buka malih, nggih. Nah, niki. Tan ngenah niki. Aksara Bali tan ngenah niki. Punapi niki carané? Jantos dumun nggih, niki tan ngenah aksara Baliné niki nggih. Jantos dumun, jantos. Tan aksara Bali. Tan aksara Bali. Oh, dini mesti ada. Nggih, ada iki. Iki tan banyak iki ngeten, tan. Dah, en bawa PDF ya, masa ya, san. Oh, oke. Kenapa caranya? Nah. Coba, anu, ya. Indayang jantos dumun nggih niki ten nampil huruf Baliné niki. Jantos kari takénang sareng Bapak Yas. Sareng kuda niki peserta niki? Jantos dumun nggih. Yang PDF. Apa ulian ngubahné di kerjanya nih? Cén tuh. Nih. Né nak ngubah né misi. Misi. Ah, tuh. Udah mulai ngajar? Belum? Belum kan? Sudah. Oh. Nah, playlist, Pak. Di playlist misi nih. Ampun, tapi jangan banyak itu. Ini laptopan. Ini yang ada di program. Ini ada di depan. PowerPoint apa tuh? Coba dini. Mau terus sih, ya? Oh. Flashdisk ini ada? Bah. Oh, pokoknya banyak nih, misi, misi, Mas. Nah, apa kita kayaknya? PowerPoint lah. Flashdisk. Apa nama itu? Aksara Bali. Kumpulan PowerPoint gitu sih itu foldernya. Kumpulan. Oh, nih. Oké. Sing ngenah ya. Beli simak di belék ada tuh. Ini pemirsa. Mudah-mudahan ya. Udah, ini coba nih, Pak. Ini colok nih sendiri. Ke PDF lah. Nyak, nyak, terus kedua. Nah, kan nyak, nyak kedua terus. Terus ya. Apa namanya? Kumpulan PowerPoint masih. Aksara Bali satu. Nih ya. Dan. Oh, nih. Bawah. Share screen kok. Iya, nih. Terima kasih. Inggih, lanturang malih. Nah, wénten kapiambeng kidik. Méweh indik aksara Bali, jadi harus dirubah-rubah sedikit settingannya, kénten nggih. Nggih, sané wau kocap neked di nyurat kruna dwipurwa antuk aksara Bali, kénten nggih? Sadurungnyané, sadurung nglantur punika, indik pangangge suara, pangangge ardasuara, pangangge tengenan, kantun éling nggih? Ten. Yéning nyurat kruna, nah, simak sané kapertama nika patut uning dumun indik pangangge aksara nika nggih. Pangangge aksara pang apal. Harusnya sih sudah hafal niki nggih. Sampun nggih. Sampun niki wastan-wastané. Nyurat kénten dumun. Utawi saking driki manten ja Ibu dumun nggih. Dari uger-uger nyurat kruna antuk aksara Bali nggih. Sané kapertama nika, ritatkala nyurat aksara Bali, kasurat pateh sakadi suaranipun. Imbannyané utawi contohnya, upami nyurat tabia. Tulisan Latinné nika kan tabia, nggih. Tabia. Sakémaon yéning ucapan, ucapang tabia. Kan nénten? Maka ditulis utawi kasurat sakadi niki. Ané beneh nggih, tabia. Kan énggal nika munyin ya nika. Maka menggunakan gantungan ya utawi nania. Sakadi niki tulisané. Paham? Tabia. Nah, bia nika kan énggal nggih, ucapannya kan cepat. Maka ditulisnya nganggén gantungan ya utawi nania. Dadosné tabia sakadi niki sané patut, boya tabia. Nggih, yéning wénten nyurat tabia nganggén ya sakadi niki, iwang. Napi malih wénten tabia, kan ngéten tulisan Latinné, A si Dori. Nah, yén niki ubah nganggén aksara A gitu upaminé, salah juga nggih. Nika tabiha dadosné. Nggih, iwang nika. Jadi ané beneh tabia. Jadi ditulis sesuai ucapan. Cepet pengucapannya, maka ditulis nganggon gantungannya utawi gempelannya nggih. Misalnya sekadi biu gitu upami. Biu, tulisan Latinnya kan BU nggih. BU kan ngénten? Nah, tapi yéning surat nganggén aksara Bali, patut nganggén ya sesuai ucapannya. Biu. Niki agak méweh kidik. Yén di kelas kan aluh ben jelasin nggih. Niki soalnya online agak méweh nggih. Nah, pirengin nika sambil dilatih di rumah nggih. Nika uger-uger lumrah nggih, lumrah nika adané. Sampun? Nggih, alon-alon. Pasti bisa. Kemudian sané kaping kalih, nyurat kruna antuk aksara legena. Nggih. Wénten madan aksara legena. Aksara legena punika aksara Bali sané durung polih sandangan suara utawi durung polih pangangge aksara utawi kaucap aksara melalung. Kari inget, niki kan madan aksara melalung. Niki di kelas 1 pernah Ibu jelaskan. Niki kan madan aksara melalung. Atau aksara sané durung polih pangangge. Niki kan madan aksara melalung nika contohné. Sira bisa nyawis niki? Niki coba dumun sareng kalih niki. Anansa. Anansa? Nggih, Ibu. Niki kan madan aksara melalung? Aksara H. Nggih. P. Napi? Hana, ca, ra, ka, da, ta, sa, wa, la, ma, ga, ba, nga, pa, ja, ya, nya. Inggih, patut Anansa nggih. Sané madan aksara melalung nika, nah, sané akéhnyané plekutus utawi a, na, ca, ra, ka, da, ta, sa, wa, la, ma, ga, ba, nga, pa, ja, ya, nya. Nggih. Nah, nika madan aksara melalung nggih. Nah, jadi nika madan aksara legena taler nggih. Aksara sané durung polih sandangan suara utawi durung polih pangangge. Itu madan aksara melalung. Taler kaucap aksara legena nggih. Nah, mangkin pang ten melalung aksara punika, pang ten keni pasal napi adané pornografi karena melalung nggih. Nah, mangkin patut dagingin pangangge suara. Upami aksara A polih pangangge suara I, dadosné mamunyi, maaf. Polih pangangge suara ulu, dadosné masuara I. Polih pangangge suara suku mamunyi u. Polih taleng munyine e. Polih taleng lan tedong munyine o, masuara o. Nah, malih siki polih pangangge suara pepet. Pepet niki masuara e. Dadosne niki e munyine. Nah, nika kari aluh-aluh nggih. Nah, upami mangkin sane kaping kalih, legena sane polih gantungan utawi gempelan. Upami na. Na yen polih gantungan ta dadosne ente. Upami contoh krunane pante. Nah, niki pante kadi puniki tulisane nggih. Nika polih gantungan utawi gempelan. Misalnya ngae sampi. Sampi. Nah, malih bos latihan soal, latihan nyurat nggih. Mangkin catet-catet manten dumun. Lanturang Ibu dumun, mangkin legena sane polih adeg-adeg. Upami aksara pa. Nah, pang nyak mamunyi ep, ep nika adeg-adeg nika kan anggen negul aksara nggih. Mangda nenten masuara. Upami alap. Nah, pa sidori niki pang ep munyine, patut dagingin adeg-adeg. Nah, dadosne niki mamunyi alap. Yen ten madaging adeg-adeg, dadosne masuara alapa. Nah, niki yang diinginkan alap. Sehingga pa sidori niki pang ep munyine. Nah, patut dagingin adeg-adeg. Nggih. Nika sane kaping kalih. Sampun niki? Lanturang Ibu malih. Ya, nanti niki akan Ibu share juga di e-learning, nggih. Lanturang malih. Legena sane polih gantungan. Nah, sakadi baos Ibu wau, bangke. Nggih. Niki upami contoh kruna bangke. Nah, sakadi niki tulisane nggih. Bangke. Ampunang kawacen bangke niki nggih. Yen bangke niki didori ten e, tapi a. Nggih. Menawi ampun prasida niki alit-alit sami membedakan e dan e nggih. Yen e, berarti di belakang niki a tulisane, bangke dadosne munyine. Driki bangke, sehingga menggunakan taleng. Nggih. Contoh sane tiosan, sampi. Nah, niki sane polih gempelan. Sampi. Jadi, aksara pa nika ten magantung. Yen magantung di beten tongosne sakadi niki ka, niki gantungan ka. Yen magempel di samping tulisane nggih. Niki. Yang magempel, sane magempel nika wantah aksara pa dan sa. Nggih. Sisane nika sami magantung. Niki sampi. Nah, sakadi wau alap. Nah, niki tulisane. Gelem. Gelem. Napi mawinan nyurat gelem nganggen niki, aksara napi niki adane? Nah, gelem. Nah, mana niki? Ah, nggih, sane lanang niki. Dwi Gunarta. Dwi Gunarta. Dwi Gunarta. Nggih, ring dija niki? Ten genah mukanya. Dwi Gunarta. Nah, ija hilang niki Dwi. Dwi Gunarta menghilang. Dwi Gunarta? Nggih, Ibu sané tiosan. Lena, Lena. Kadek Lena. Lena. Kadek Lena. Lena? Suaranya di mana niki, Lena? Kadek Lena. Nggih, keraskan suaranya. Lena? Ten madingan niki. Nggih, langsung kémanten. Niki kabanda antuk galah niki. Nah, ngaé gelem utawi makarya kruna gelem punika, nah, patut nganggén lelenga. Nggih, niki lelenga adané nggih. Nah, jadi aksara la nika, yéning kasurat sejajar, sakadi niki sejajar adané ke samping nggih, nénten magantung, patut nganggén lelenga. Jadi la nika ten dados mapepet yéning kasurat sejajar sakadi niki. Sakémaon yéning magantung, la nika masuara le dados mapepet. Sakadi nyurat kruna bleganjur. Nika la nika kan magantung dadosné ble nika. Nah, dados pepetin. Nah, niki ring kelas 1 sudah pernah Ibu jelaskan nggih. Jadi niki pengulangan manten di kelas 11 nika nggih. Nah, lanturang malih kidik, legena sané mawit saking bahasa Indonesia. Upami nyurat kruna Indonesia. Maka tulisannya Indonesia sakadi niki nggih. Pariwisata, tulisannya ya pariwisata, polos. Nggih. Nah, niki wénten nyurat rangkepan wianjana, sakadi nyurat panca. Enca. Kari ingat di kelas 1, Ibu pernah menjelaskan rangkepan enca lan enja, nggih. Yéning wénten kruna sané polih gabungan, gabungan nika rangkepan adané nggih. N bertemu dengan ca atau N bertemu dengan ja, wenang. Nah, niki kagentosin atau menggunakan aksara nya. Nggih, niki dadosné. Nya. Upami wénten kruna panca. Nah, panca. Nah, nika kan wénten pertemuan huruf utawi aksara en lan ca. Niki. Nah, wenang en niki kagentosin antuk aksara nya. Sakadi niki tulisannya nggih. Panca. Ampunang lali utawi keliru nggih. En gén berubah nggih. Gantungan ca-nya tetap ditulis. Nah, boya misalnya panca. En-nya berubah menjadi nya. Tapi ada yang keliru, N gén berubah menjadi nya, gantungan ca-nya tidak ditulis, tidak dibuat. Sehingga nika, napi munyiné? Panya dados nggih. Panya dados nggih. Jadi ampunang keliru nggih. En manten sané berubah, gantungannya baik ca dan ja nika tetap ditulis. Nah, upami sané polih gantungan ja, upami sanja. Nah, niki dadosné sanja. Nggih. Nika indik rangkepan NC lan NJ. Nah, niki wénten rangkepan seca. Nah, niki rangkepan seca niki ampun kawastanin pasang aksara nggih. Jadi misalnya nulis pascima. Adi nganggon sesaga, Bu? Niki sesaga adané misi huruf ga misi cecak di tengah nika madan sesaga. Nah, adi kéné tulisané, Bu? Nak mula harus kéto tulisné nggih. Niki madan pasang aksara nggih. Yéning wénten sa bertemu dengan ca. Nah, maka se sané kaanggé nika adalah sesaga. Niki madan sesaga. Sampun kénten rangkepan janya. Ini wénten kruna yadnya, yadnya. Atau tulisannya yadnya menggunakan D niki kan J niki. Nah, maka ditulis dengan ja, bukan D. Nggih. Kalau huruf Latinnya D, maka tulisan Balinya niki J menggunakan nggih. Niki agak méweh nggih. Niki madan pasang aksara, mula harus kéto tulisannya nggih. Jadi ya dibaca-baca, dipahami manten nggih. Dusta, nggih harus kadi niki tulisané. Kisesapa, polih gantungan telatik. Kemudian ada rangkepan sena, upami nyurat kruna tresna. Memang harus kadi nika tulisané. Kanti. Nah, kanti niki tulisané sekadi gantungan na polih aksara telatik. Nah, niki sami niki kruna sekadi pascima, yadnya, dusta, tresna, kanti. Niki mawit saking kruna, maaf, berasal dari bahasa Sanskerta. Maka kalau kruna-kruna nika mawit saking kruna, maaf, mawit saking bahasa Sanskerta, patut kasurat nganggén aksara swalalita, nggih. Kari inget niki, wénten aksara Wreastra, swalalita, dan aksara modré. Nggih, nika dibaca-baca malih nggih. Nah, niki lanturang malih kidik, yang sané kaping pat, nyurat ringkesan. Nggih. Ringkesan nika wénten kekalih. Wénten ringkesan tradisional utawi aksara anceng adané, wénten ringkesan modern. Nggih. Yén ringkesan tradisional utawi aksara anceng niki ketah kanggén ritatkala nyurat wariga, usada, pipil. Jadi niki khusus. Jadi aksara anceng niki hanya digunakan untuk menulis wariga. Wariga nika adalah misalnya nyurat napi adané, pawuku nika nggih, usada nika untuk obat-obatan, ilmu pengobatan nggih. Pipil wénten malih nggih. Nah, misalnya niki wénten ringkesan ma kawacén mantra niki. Ringkesan ma nika untuk kruna sané masuara mantra. Misalnya niki ringkesan ru, kawacén rupiah. Niki hanya orang-orang tertentu sané uning nggih. Nah, yang kita paling banyak pelajari nika adalah ringkesan modern. Karena niki yang paling sering kita temukan, temui di jalan atau mungkin di sekolah. Nah, mungkin pernah melihat atau SMP. Nah, nika nganggén ringkesan modern nggih. Nah, nyurat ringkesan modern punika patut kasurat manut ucapannyané lan kaapit antuk carik siki nggih. Upami RSU. Sané kapertama, ingat nggih, ditulis sesuai ucapan dan diapit oleh carik siki. Nah, tulis malu carik sikiné sané kapertama. Nah, niki kan wénten masuara R. Nah, R. Kalau kalian bayangkan, R nika, E-nya kan ada di depan huruf ya. R. Yén anggo ngorang R kan ada memunyi E di depan R nika. Maka gunakan ekara. Niki né cara angka 6 niki madan ekara. Dagingin surang. Sehingga masuara R. Kemudian S. S. Nah, kan E ini di muka huruf S, Mas, di belakang huruf S. Nggih. Maka ikara buin anggon, kemudian aksara sa, dagingin adeg-adeg. Sehingga munyiné RS. Nah, yén sing misi adeg-adeg, sekadi baos Ibu wau, nika ten S, tapi esa dadosné munyiné. RS, nah, U. Nah, khusus niki untuk huruf vokal A, I, U, E, O menggunakan aksara dirga nggih. Niki madan ukara. Nggih. RSU. Contoh lainnya LPD. Nah, L kan buin sebelum aksara la nika kan kalau kita ucapkan kan makecap E di depannya. Maaf, buin di depan, di belakang, nggih. Nah, maka gunakan ikara, aksara la, kemudian dagingin adeg-adeg, sehingga masuara L. Nah, mangkin P. Nah, sekarang bedanya nggih. Wau kan L, E-nya nika ada di belakang huruf la. Mangkin yén mamunyi P, maka kan di depan huruf nika wénten aksara E. Nah, sehingga menggunakan riki taléng. Nggih, nika bedanya di belakang dan di depan. Kalau di belakang menggunakan ikara, masuara e. Kalau di depan masuara e menggunakan taléng. Nah, sekadi D malih siki. D kan e-nya di depan nika nggih, masuara. Nah, gunakan taléng. LPD. Contoh lainnya niki wénten ringkesan modern sané nganggén angka nggih. Sekadi P3K. Carik siki, élingang taler apit carik siki nika nggih. P3 ditulis dengan angka 3 boleh, kemudian aksara K dan carik siki malih siki. Atau utawi ditulis sesuai ucapannya, tiga niki ditulis dengan tulisan tiga dados nggih. P3K. Pateh nika nggih. Nah, nika indik ringkesan modern. Malih siki wénten nyurat akronim nggih. Tata cara nyurat akronim nika pateh sekadi pidabdab nyurat kruna nggih. Upami balita. Tulisannya ya seperti ucapannya, balita. Akronim nika singkatan juga nggih. Depdagri, Depdagri. Disbud, Disbud, jadi biasa nggih. Nah, niki ampun lewat galahé, bin 15 menit, harusnya 11.45, niki ampun jam 12. Nah, santukan wau wénten kapiambeng kidik, jadi Ibu ambil lagi sedikit waktunya nggih. Sinampurang niki. Nah, untuk pasang aksara Bali, Ibu nyelasang neked riki dumun. Minggu depan pacang kalanturang malih oleh Ibu Yuni. Ya, nanti kan Ibu yang berkoordinasi dengan Ibu Yuni nggih. Nah, neked riki dumun. Yéning wénten mataken indik materi pasang aksara Bali, dados chat Ibu, nah, via WA menawi kantun éling, utawi kalau mau tahu nomor WA Ibu, dados takenang ke siswa di 11 AP7, nika nomor Ibu masih sama nggih, dados chat, maaf, dados chat Ibu secara pribadi nggih indik materi niki. Nggih, untuk galah sané mangkin, neked riki dumun, sinampura yéning wénten iwang antuk Ibu mabaos. Dan maaf juga waktunya bertambah lagi sedikit. Nggih. Nggih, sané mangkin puputang Ibu antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.